Holi arongje apharman 12 arni Karbi Anglong administration pen local holiday kehok. Railway manager pen kachingvai kachetonte NCHISF pen 12 arni pen Dima Hasao along railway blockade sai kedeng. Chandigarh Mohali along 10 niphai kethom arni pen kechengsi National Master Game doji. Laso kachepate along Karbi Anglong pen bang nerkep chepate dunji. Morning Hour News along pen neli Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong administration pen Holi arong aje along pachetondunsi 12 arni Karbi Anglong local holiday hokpon. Song lapen rat Holi arong aje arni local holiday nangji pu kachiningri atengsi local holiday piponlo pusi lamtoi mate order alo along Deputy Commissioner pachetang. NCHIF pen 11 arni pen Dima Hasao along kari keding pacheleng longle asai mate rail blockage padoji pusi song ahin pen pachetang abirta KAT News pherangke Haflong rongsopi pen birta nangpale. Gari keding karangkhak kepadon nangkok athe lake railway pen rat akhi kapanahok alar dehin kerap kepipe alam pensi gari keding karangkhak arsikjik amo kedeng alam Thangthang 27 arni song ahin pen pachetang. Dima Hasao Deputy Commissioner asirkut along Thangthang 27 arni railway saikam lapen NCHISF kachingvai pado. এটা ডিমাণ্ড দিছিল যে তেওঁলোকৰ যোৱা বছৰ NF ৰেলৱেৰ লগত এখন মিটিং হৈছিল, তাতে তেওঁলোকৰ কিবা কম্পেনচেশ্যন পোৱাৰ কথা আছিল, এটা land development compensation 4.58 ক্ৰ'ৰ্ছৰ, আৰু এটা আছিল আপোনাৰ জিৰাত ভেলু আৰু এইটো হেৰি বিল্ডিঙৰ ভেলু 1.68 ক্ৰ'ৰ্ছ, এইটো 78 ক্ৰ'ৰ্ছৰ। এই দুইটা তেওঁলোকে জিৰাত ভেলুটোৰ কম্পেনচেশ্যনটো ইতিমধ্যে পাইছে, কিন্তু এইটো যিটো লেণ্ড ডেভেলপমেণ্টৰ কম্পেনচেশ্যন এইটো পোৱা নাই। তো কনষ্ট্ৰাকশ্যনে ডিল কৰিব, তো আমি অপেন লাইনৰ হয়, তো matter directly relates to construction। তো মিটিঙত পঠাইছে যে কি ডিচিশ্যন হয় বা তাৰে এটেণ্ড কৰা, এইটো কাৰণে DRM sir পঠাইছে। ইয়াত DRM sir actually competent authority নহয়, এইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যনে হয় actually. Seta kachingvai kachetontedet ajok prat phun pusonta Haflong pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Meeting में हर गांव से एक दो, एक दो आया है रिप्रेजेंटेटिव, गांव बुरा लोगों भी आया है, ये उम्मीद लेकर कि आज में तो हम लोगों का सॉल्यूशन होगा। ये 4-5 साल हो चुका है। ये लोग बोला था 24 नवंबर 2016 में कि 2 महीना का अंदर में हम लोग लैंड वैल्यू भी बोलो, जीरात वैल्यू भी देगा, मगर आज तक नहीं दिया है, खाली जीरात वैल्यू दिया है। इसलिए आज में हम लोग ये मार्च 1 तारीख से वो लोग नहीं देगा तो मार्च 1 तारीख से तो हम लोग ब्लॉकेट करेगा बोला है। तो आज में हम लोग ये उम्मीद कर लेकर आया है कि सॉल्यूशन होगा तो हम लोग भी ब्लॉकेट क्यों करेगा, जब वो लोग दे सकता है। मगर हम लोगों, उन लोगों का इंटेंशन क्लियर है, वो लोग देने का दिल नहीं है और ये लोग प्रॉब्लम तो सॉल्व करने का दिल भी नहीं है। और it is an insult to our district कि हमेशा ये लोग जूनियर ऑफिसर को भेजता है, वो लोग डीसी को ये लोग शर्म करवाता है। इसका वजह से हम लोग के, we are not accepting this, इसलिए हम लोग वॉक आउट किया है। और हम लोग उनका मांग ये पूरा नहीं होगा, ये as per our earlier decision ये ब्लॉकेट भी होगा ही होगा। ये हम लोग उनको इग्नोर भी करता, हिल क्वीन भी देगा बोला, आज तक नहीं दिया, खाली मुख बजाता है। जीएम भी आया, डीआरएम भी आया, विदिन ये नवंबर का अंदर में लास्ट ईयर में वो चलेगा बोला, आज तक नहीं चला। और दूसरा भी जितना वो लोग कॉम्पेंसेशन भी बोलो और जितना हम लोगों का मांग, जितना डिफिकल्टी पब्लिक लोगों को मिलता और रेलवे का एडिशनल कॉस्ट भी देगा बोला, या हम लोगों का पब्लिक के लिए आना जाना अच्छा होने, कन्वीनियंट के लिए कुछ भी नहीं दिया। हम लोगों को हमेशा ये लोग नेग्लेक्ट करता है, हम लोगों का डिस्ट्रिक्ट, स्पेशली हम लोगों का डिस्ट्रिक्ट को। Kechengsi National Master Game 2018 kachepate 13 arni pen Chandigarh Mohali alongsi padoji. Laso kachepate along Karbi Anglong pen bang nerkep chepate dunji pusi Assam Master Games Federation, AMGF amaiphu Thansing Rongpi pen kachepate dunji amen pachetakpon. Karbi Anglong pen bang nerkep abangphu bangphi pen pen Assam pen kadokave bang 24 chepate dunji. Non malomso apor aphan Dhiren Phanmar birta amu ingtonpon ik sinang. Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19, for class 11 from April 2018. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati 781035, Assam. For more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org, or you can also email at the given address. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phere tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong angkangpi along 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo pon asonsi pini Thangthang niphai 28 arni Buklia Karbi Lammet Amei aro pen kachikimo dun abirta KLA Buklia aro chunbang Sonjoy Tokbi pen birta nangpale. Buklia Karbi Lammet Amei aro atum penta pini Ru Semson Sing Ingti karli arni chikimo dun. Adap porphai 9 apor pen kachikimo amei padopon. Labangso amei along alohi sarpo amen lammetpo Khoya Sing Hanse chetongdun. Alohi sarpo Khoya Sing Hanse pen chikimo amilur kekai japon linlo. Labangso along kachetongdun abangphu tin atum ta milur kaidunsi mir apu pen chardomdun rinti. Labangso aphi lammetpo Khoya Sing Hanse pen Semson Sing Ingti akai alamo than pajirmi pon. Duar Amla constituency angkang Chucha Teron arong along council vok pen kedeng Rongker aklam along kesang ahem waiting shed kepangniji aphan pura kedamtang 2013-14 dihin aningkan apharman saideng pangcheng ponlo. Sita ningkan pho pleng-etlo, lasi prapjin pen council kachari kethe keding atum laso ketangte ahem puthot kache-othuji aphan hadak arat atum chonungrilo. Ahem kepatang serakji aphan pura hadak rod arlong cement ita sangti haihui kevan-etlo. Sita ningkan pho kepleng ajok cement rod ita haihui ke heno-et pusi hadak arat atum pen birta pachini. Kachinidun ateng ke bangso sai kepalangdunji aphan council work pen SO Bimol Timung henlo pusi rat atum pen pachini. SO Bimol Timung kachethan ateng ke bangso sai kepachunji aphan council works pen sika lakh pho tangka panonglo. Sita laso ahem keparjapji aphan hadak arong arat atum keparjapji adim kachetontedet ajok contractor akam patangtedetlo. Sita sika isi ta bill mate atangka cho-en-e pinlang pusi SO Timung pen pherak kekarju chethan. Ahoklo, nelitum aphan contractor abang nangvanpilo, ita lahelo, asangti abang lahelo, anke cement ata pangteng lo. Nelitum ahin government ahin pen nangrap pon thek asonte laso akam abang pichun pithek pu asonte nelitum abang ning arong parlo. Morning Hour News abang ke lapu-an si kangton pon iklo, lang ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.